Os nad oes gennych fesurydd dŵr yn eich eiddo, fe wnewch dderbyn bil nad yw'n codi tal arnoch am faint o ddŵr rydych wedi ddefnyddio. Yn hytrach, fe godi'r cyfradd benodedig arnoch am yr eiddo. Rydym yn galw hyn yn gyflenwad heb ei fesur. Mae'r biliau hyn fel arfer yn cyrraedd y mis Chwefror neu'n fis Mawrth, ac maent yn dweud wrthych beth yw'ch taliadau dŵr a charthffosiaeth ar gyfer y cyfnod o'r 1 o Ebrill hyd at yr 11 o Fawrth y flwyddyn ganlynol. Mae gennym ystod o ddulliau talu ar restr ar ein gwefan www.dwrcymru.com neu fe allwch wylio'n ffilm dangoswch i mi sut i dalu fy mil. Mae'ch enw a'ch cyfeiriad a'r cyfeiriad mae'r bil yn ymwneud ag o hefyd yn cael ei dangos. Gadewch i ni wybod os gwelwch yn dda os nad yw rhain yn gywir trwy ddefnyddio ein ffurflen ymholiadau ar-lein. Gan fod eich bil blynyddol yn cael ei brintio ganol mis Chwefror, hwn yw'r balans o'r bil ar y dyddiad hwnnw, ac islaw mae'r dyddiad o ba bryd y bydd y taliadau newydd yn berthnasol. Mae'r ddau daliad yn dangos y swm rydym yn eich bilio chi am ddŵr yfed ac am fynd a'ch dŵr gwastraff i ffwrdd i'w drin. Os ydych yn talu drwy ddebyd uniongyrchol neu gynllun talu misol, fe fydd y wybodaeth honno yno hefyd. Os oes gennych ddiddordeb mewn ffyrdd eraill o dalu'ch taliadau Dŵr Cymru, a fyddech cystal am mynd i'r gwefan www.dwrcymru.com. Mae hwn yn fil nodweddiadol rydym yn ei anfon allan, ond yn dibynnu ar eich achos unigol fe all y dyluniad fod ychydig yn wahanol. Mae hwn yn dangos y dyddiadau pan fydd eich taliadau'n berthnasol. Dyma enw a cyfeiriad deiliad y cyfrif. Hwn yw'r cyfeiriad i ble bydd y biliau'n cael eu hanfon. Dyma gyfeiriad yr eiddo a gaiff ei filio, a thros ble mae'r taliadau'n cael eu codi. Mae'r ddau daliad hwn yn dangos y swm rydym yn ei godi arnoch am gael dŵr, ac am yn ei fynd a'ch dŵr gwastraff i ffwrdd. Dyma'ch taliadau newydd o'r 1 o Ebrill hyd at yr 11 o Fawrth. Mae hwn yn dangos eich rhandaliadau misol i chi. Yn yr enghraifft hon, mae'r cwsmer yn talu drwy ddebyd uniongyrchol, ac felly mae'r dyddiad a mae'r taliad yn cael ei dynnu ynghyd â'r swm yn cael ei ddangos. Mae'ch rhif cyfeirnod cwsmer bob amser yn cael ei ddangos ar waelod y bil. A fyddech cystal â chael hwn wrth law pan fyddwch yn cysylltu â ni, gan y gwnawn ofyn amdano. Mae'r blwch hwn yn dangos cyfanswm taliadau eleni yn ychwanegol at unrhyw swm y ddigwyd ymlaen o llynedd ar yr adeg y cafodd y bil ei brintio yng nghanol mis Chwefror. Os ydych yn talu'ch bil yn llawn erbyn y 1 o Ebrill, fe gewch ddisgawnt o 1.5% wedi dynnu oddi ar eich bil.